Peth gyntaf ni'n mynd i wneud yw rhoi y ffyrn arno 200 fan ac wedyn ni'n mynd i ddefnyddio tin pobi flat. Tipyn bach o fenyn, jyst rybio fe ar draws y tin. Ddim eisiau unrhyw blobs. Nawr, tipyn bach o flawd plaen. A mae hyn mynd i gorchuddio gwaelod y pan. Mae hyn mynd i stopio'r profiteroles sticio, a hefyd mae'n creu tipyn bach o crust fach ar y gwaelod y profiteroles sydd yn helpu nhw sefyll i fyny yn neis. So cael gwared o blawd dros ben. Ta-da! Menyn. Ni'n mynd i cynhesu fyny ein menyn ac ein ddŵr. Yn gwybod mae'r profiteroles yn melys, ond os dydych chi ddim yn rhoi tipyn bach o halen, maen nhw ddim yn blasu fel ddim byd. Bydda fe ddim yn blasu'n hallt, peidiwch o'i ni. So nawr mae'r dŵr wedi just berwi, ni'n mynd i troi y gres i ffwrdd ac i mewn gyda'n blawd ni. Cymysgu fe i fyny. Ydy, mae'n edrych yn od. Falle chi'n meddwl, mae wedi mynd yn anghywir, mae'n edrych yn gloopy. Ond mae'n iawn. Ni'n mynd i ddefnyddio ein spatula i gwthio gyd o'r darnau o flawd allan, fel fod y toes ni wedi creu yn meddal a llyfn. Cymryd eich amser chi, does dim brys. Just checio bod dim darnau o flawd i weld. Lyfli. Mae hyn mynd i oeri am cwpl o munudau. Ni ddim eisiau fe oeri lawr yn llwyr, just ddigon fel fod yr wyau ddim yn troi mewn i scrambled egg. Ni'n mynd i troi hanner mewn. Nawr, mae y toes mynd i wahanu. Mae'n mynd i edrych fel mes, ond mae rhaid i chi credu fi. Mae'n mynd i dod nôl gyda'i gilydd, paid a phoeni. Y tric yw, troi, a throi, a throi. Yn gyson. A chi'n meddwl, lyfli, mae wedi dod nôl gyda'n gilydd, a wedyn ni'n mynd i wahanu fe eto, gyda mwy o wy. Ail hanner, rwy yn mynd i mewn. Gyda'r pastry, mae tipyn bach fel gwyddoniaeth sydd ddim eisiau wingo fe. Mae rhaid dilyn y rheolau. Mae'r wy wedi cymysgu mewn yn lyfli, mae'n llyfn, mae'n sgleiniog, a mae dal tipyn bach yn boeth sydd yn bwysig achos ni eisiau'r wy coginio tipyn bach. Nawr ni'n mynd i llenwi ein bag peipio. Mae'n helpu os mae ganddoch chi cwpan, mae'n ddefnyddio jug, ond cwpan iawn. Fel mae ganddoch chi fwy o rheolaeth achos mae'n sticky. Rwy'n tueddol o cyfri fel fi'n gwybod maen nhw gyd yr un maint. Fel 1, 2, 3, 4, 5 a lan. 1, 2, 3, 4, 5. Does dim rhaid poeni am y gapiau achos maen nhw ddim yn gwasgaru allan fel bisgedi neu cookies neu rhywbeth fel yna. Defnyddio lan gyd o'r toes, ddim wastraff. Dyna ni. Nawr, rwy'n mynd i ddefnyddio tipyn bach o'r ddŵr ar ddiwedd y mis a just tapio'r pic fach i lawr. Mae'n rhywbeth really therapeutic amdano wneud hyn. Wneud i chi ymlacio. So mynd i gorffen ein profiteroles ni gyda tipyn bach o wy. A mae hyn yn rhoi sglein hyfryd ar ein profiteroles. So mae nhw yn mynd mewn i'r ffyrn ar 200 am 10 munud, a wedyn ni'n mynd i gostwng y tymheredd lawr i 170 am 20 munud. Dyna ni. So mae nhw mynd i oeri nawr. Rwy'n really hapus gyda'r ffordd mae nhw wedi troi allan. So dyma'r rhan ola yn y profiteroles. Dyma'r rhan blasus, drwg
a dyma'r rhan hwyl. So, peth gyntaf ni'n mynd i wneud yw, mae gen i hufen yn y bowlen. Ni'n mynd i ychwanegu tipyn bach o vanilla. Nawr, dyma'r paste. Gallech chi ddefnyddio'r essence neu un go iawn. Fresh, os chi'n licio. Hynny'n edrych yn lyflu. A mae'n aroglu'n lyflu. Whisky. Mewn bywyd, mae rhaid cymryd whisks. Dyma beth i eisiau fe edrych fel yna. Rhannu y hufen mewn i 4 bowlen. Mae hyn jyst i ddangos opsiynau i chi. Ni'n mynd i rhoi y sugar i mewn i'r un gyntaf. Jyst mynd i cymysgu fe fyny. Yn ysgol coginio, maen nhw gyd yn gwisgo mwgwd, achos os chi'n anadlu hwnna trwy'r dydd, mae'n mynd mewn i dan y tŷ a rot nhw. Fun fact. Mae'r enw go iawn am hyn yw hufen chantilly, a mae'n jyst yn hyfryd mewn popeth. Ond gyda ein hufen gyda vanilla, ni'n mynd i ychwanegu spread siocled. Jyst mynd i plygu hyn trwy. A nawr ni'n cael cymysgedd siocled, caramel hallt, salted caramel. Plygu fe trwy y hufen lyflu ni. Yn credu hyn yw fy ffefryn. So dyma past pistachio ni wedi prynu. Loads achos mae'n lyflu. A mae hyn jyst yn ddangos i chi cwpl o opsiynau. Wrth gwrs, gallech chi newid hyn i rhoi jam neu lemon curd. Lyflu. Look. Yum. So hwn yw'r cam hwyl. So ni'n cael ein roliau, a fi'n mynd i dechrau gyda vanilla. So ni'n mynd i wneud twll fach yn y gwaelod. Fi jyst yn wneud e gyda wyneb fi, ond gallech chi wneud e gyda llwy neu cyllell. A ni'n mynd i cadw gwasgu trwy'r amser. Gallech chi teimlo'r roliau yn llenwi, cos maen nhw'n mynd yn drwm. Ti ddim eisiau gwasgu'n rhy galed achos bydd nhw'n jyst yn byrstio. Mae hyn yn llawn nawr, mae'n drwm. Dyna un vanilla. Beth sy'n nesaf? Siocled. Peidiwch poeni os mae'n dod allan. Nawr, pistachio. Ni'n yw'r caramel. So ni'n cael un o bob blas nawr, ond ni'n mynd i llenwi nhw gyd wrth gwrs. A wedyn mae lan i chi, a mae lan i'r teulu. Pa un maen nhw'n licio mwy? Amser dipio. So mae gen i siocled a siocled gwyn. Yum. Yn y bowlen yma, rwy jyst wedi ychwanegu tipyn bach o lliw gwyrdd fel bod ni'n gwybod pa un yw'r un pistachio. Rwy'n mynd i ychwanegu ar ben tipyn bach o cnau pistachio wedi chopio fyny'n fan. Oh, beautiful! Chocolate. Nawr ni'n neud ein caramel hallt, salted caramel. Ni'n mynd i gorffen hyn gyda tipyn bach o saws caramel. A dyna ni. 4 profiterole perffaith.